kibagendi the third etogoteba amen nyasaye gakuigura chinchira na botogocha goikabu aseboniga we are supporting our brother Governor Simba Arati anyare gukore term yae 2032 onya bantu bagusiba kwamua batoeri bagatunyare ko bobo governor we county area we will be able to take it up tunyare gukorera abantu baitegasa lakini igento kia muhimu boniga no gotema go transform Kitutu Church South and that is why toko korachi project every school nkoro story paka chi project ye aba chief ki obisi chief and to arosi police station na then toka ntoko korachi project inde chinyinge chigokonya paka community again tubuna projects chia mache within our constituency to atemire buna kurungincha tu Rosia togacha tokarosikia mwasi goralie polytechnic nebwate a bit of a challenge lakini the contractor is going back to make it. There are 2-3 projects chitali goronge chitwate abantu baitu ba CDF committee mbaba sagwakana mpaka chi project chichinyare korosi uchiwe goronge